Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхо». Сдырраҭарақәа рҿы изныкымкәан ишысҳәахьоу еиԥш, ҳтәыла ауааԥсыра даараӡа аҟыбаҩ рылоуп, рнапқәа ҟазоуп, урҭ рнапы иҵырхуеит еиуеиԥшым аҟаҵамҭақәа. Уи ус шакәу дырҵабыргуеит иахьатәи ҳҭыжьымҭа зызку аҭыԥҳацәагьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы напыла иҟаҵоу амаҭәарқәа пату рықәны иҟалеит. Алымҳареиқәа, аимхәыцқәа, анапхаҵақәа, амацәазқәа, асумкақәа уҳәа ирацәоуп иахьазы адәқьанқәа рҿы, иара убасгьы аинтернет дәқьанқәа рҿы иудыргало. Урҭ зегьы ахәаҩцәа иргәаԥхоит, иаҵаҽырбо иныҟәыргоит. Убри инамаданы иаԥызҵогьы рхыԥхьаӡара иацлеит. Николь Агәымаа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭоуп, аграфикатә дизайн афакультет ахԥатәи акурс алыркит сынтәа. Иахьа лара даҵаҽырбо иныҟәылгоит лан илзыҟалҵаз алымҳареиқәа. Уимоу, лҩызцәагьы ас еиԥш иҟоу арԥшӡагақәа ҳамҭас ирылҭеит. Идея создавать вот такие украшения пришла моей маме, когда у меня был выпускной вечер. Она решила сделать мне серёжки сама. И мне безумно понравилось, очень красиво получилось из сутажной нити. И с тех пор, когда вот есть свободное время, это как хобби, мама увлекается и создаёт вот такие вот красивые украшения. Когда я надела эти серёжки на выпускной, всем очень понравилось, и многие спрашивали, где я купила их, кто их делает. И со временем, когда уже накопилось определённое количество этих серёжек, вот девочки решили их продавать. Также они заказали свои серёжки. Всё это совместили, и получилась вот такая вот страничка у нас. Николь лажәақәа рыла, лани лареи хәылԥазыла иааидтәалан, абас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым алымҳареиқәа ҟарҵоит. Лықәлацәа зегьы иргәаԥхоит, лассы-лассы илыдҵаалоит аахәаразы. Излырхуа аинтернет ахархәарала иаархәоит, зны-зынла лымкаала иашьҭаланы атәыла анҭыҵ ицоит. А вообще сутажная нить, вот было такое время, когда она потеряла свою популярность, но вот в современное вот сейчас время набирает всё больше вот поклонников, там, популярность. Вот, и из сутажной нити можно изготавливать вообще всевозможные украшения, не только серёжки, но и какие-то ожерелья и кольца даже, может быть. Вот, и также можно туда использовать, там использовать бисер, камни, пусть даже натуральные, вообще различные камни, и можно создавать разнообразную форму. Получается очень красиво. Ну, я думаю, что все твои подружки носят уже такие серёжки, да? Мои подружки носят, да. Скрупулёзная работа, требует очень много времени, потому что эта нить, вот сутажная, она достаточно плотная, и вот чтобы из неё вот сделать какую-то, вылепить какую-то форму, нужно потрудиться. Вот, и я часто помогаю маме, вместе сидим вечерами, там, создаём. Разнообразный дизайн может быть у этих серёжек. Там мы с мамой можем просто идти, увидеть что-то красивое, камни там или бисер какой-то, и вот у неё возникает образ, и она вот по нему делает. Напыла алымҳареиқәа рыҟаҵара аидеиа Николь лҩызцәа иргәаԥхеит, дара ааицәажәаны ирыӡбеит уи аус ацҵара, аизырҳара. Иахьазы дара хҩык ыҟоуп, урҭ напыла иҟарҵоит еиуеиԥшым ахаҳәқәа ирылхны алымҳареиқәа, ахәыдхаҵақәа. Убри инаваргыланы, имазеины иҟаҵоугьы аҳәаанырцәынтәи арахь иааганы ирҭиуеит. У нас есть серьги не только ручной работы, но и заводского производства. Ну, все серьги заводского производства мы заказываем с Индии. Так получилось, что наша подруга побывала в Индии, привезла оттуда нам разные красивые украшения. И нам очень понравились они, они очень необычные, и у них особый стиль. И так получилось, что мы вышли на поставщиков, и мы отправляем им понравившиеся нам какие-то идеи, они находят нам похожие, ну, возможно, не такие же, и поставляют нам их. Потом мы уже здесь их распространяем. Что касается ценовой категории, ну, мы стараемся выбирать не очень дорогие, чтобы и, ну, как бы люди могли покупать их, и чтобы цены были не совсем завышенными. Мы делаем различные подвески и используем камни, горный хрусталь, кошачий глаз и различные, и иногда даже натуральные камни. То есть даже, ну, как бы в зависимости от ценовой категории. То есть если человек захочет как бы что-то подороже, то мы используем натуральные камни. Если нет, то какую-то альтернативу. Но бывает такое, что, допустим, одни серьги, если выполнены в одном цвете, и вот они не подходят, то мы можем выполнить их в другом цвете. Пока сталкивались только с такими заказами. А так вот, чтоб нам присылали эскизы, и мы делали по ним, пока такого ещё не было. Ну, может, в скором будущем будет. Уамак ҵуам ас еиԥш рхатә ус иалагеижьҭеи аҭыԥҳацәа, аха рыҟаҵамҭақәа аӡәырҩы иныҟәыргоит. Ҳәарада, рҩызцәа, рықәлацәа, рыуа-рҭынха рнаҩсангьы раԥҵамҭақәа аларҵәараҿы ирыцхраауеит аинтернет, иаԥҵаны ирымоуп рхатә даҟьа, уаҟа иӡырыргоит иаԥырҵо аҿыцрақәа зегьы. Весь наш бренд называется Luna Accessoires, так мы записаны в Инстаграме. И также, ну, как бы у нас есть свой логотип, и на нём как бы написано наше название. Ну, пока у нас есть только страница в Инстаграм, и как мы её раскручиваем, ну, у нас есть много друзей, у которых есть страницы, и мы просим их, чтобы они выкладывали пост на нашей странице. И первое время они, ну, как бы выкладывали, помогали нам, тем самым мы уже набрали, ну, свою небольшую аудиторию, и уже люди, покупая, ну, мы просим их, чтобы они писали нам отзывы, понравилось им или нет, и тем самым они снова выкладывают к себе это на страницу, отмечают нас, и так у нас с каждым днём всё лучше и лучше. Девочки нашего возраста покупают, очень часто спрашивают, спрос большой, то есть реклама тоже, вот можно сказать. Другие девочки делают репосты на свои страницы. Очень нравится. Вот. Несмотря на то, что занимаемся этим недолго, уже очень много желающих приобрести. Аӡӷабцәа уажәазы аԥышәарақәа арҭеит, аԥсшьара мшқәа рымоуп. Аԥхынра аԥсшьара иаамҭоуп рҳәоит дара, аха амшын ҭалара анаҩсангьы ҳнапы злаку аус иацаҳҵалоит ҳәа азгәарҭоит. Уи агәахәара ҳнаҭоит, ҳаҩныҵҟатәи ҳдунеи аарԥшра иацхраауеит, рҳәоит аҭыԥҳацәа. Потому что они очень красивые, на мой взгляд, и девочки, мои ровесницы, всегда интересуются, что это такое, кто это сделал, где, может быть, купила. Потом, когда я говорю, что это ручная работа, многие вообще не верят. Вот. И такие серьги можно, вот такими серьгами можно дополнить любой образ. Вечерний, можно повседневный, вообще на разные случаи можно одевать такие сережки, надевать. А второй такой пары вообще нет больше. Ну, не повторяется. Во-первых, ну, это дело приносит нам внутреннее удовлетворение, потому что, как бы, мы, считайте, что, как бы, помогаем людям быть красивыми, выражать свой стиль. А что касается заработка, ну, я не могу сказать, что мы делаем на этом какие-то огромные большие деньги, но какие-то мелочи, естественно, нам остаются. Ну, на Бургер Тайм у вас всегда есть деньги. Да, на Бургер Тайм, да. Ажәакала, иахьазы анапҟазара иаҿу рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп, урҭ рыбжьара иҟоуп аҿаргьы, аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуагьы. Ус еиԥш иҟоу лтәы шәзеиҭаҳҳәоит анаҩсан. Мака Кочал-иԥа 10 шықәса раԥхьа ԥхатә ус балагоит ҳәа ларҳәазгьы ахаан агәра лгомызт. Лара занааҭла дмедеҳәшьоуп, аха ахәышәтәырҭаҿы аусура дахьымӡаӡеит, аҭаацәара даналала аҩны даанхеит. Аӡахышьа лдыруан аҩныҳәсақәа зегь реиԥш, аха аԥсҭазаара днанагеит аӡахырҭатә ателье ашҟа. Уаҟа илҵеит амаҭәақәа рыӡахышьа, уи акәхеит. Абар сынтәа хәышықәса ҵуеит лхатәы ателье аалыртижьҭеи. Амра лҿы иаҳуан, ана Шакаиа лҿы. Убри сыдылгалеит, лалоуп исыдызгалазгьы иара аусура саланалгалан. Нас аӡӷабцәа поддержка сырҭеит, Нанули, Марина ҳәа дҳамоуп аӡахҩы. Нас ҳаидгылан, нас схахьы изган, уигьы сышшәоз, аха схахьы изган, исылшару, исылымшару. Нас исыцааиуашәа збеит, исылшошәа збан, нас ҳаидгылан, абас нас аус ҳауа, ҳхатәны иҟаҳҵан, аҭыԥ ҳган, нас аусура ҳаҿуп. Иахьазын зегьы ҳнапы алакуп ҳәа ҟалоит, амилаҭ маҭәа, ус, абри иршәырҵо, есҽны иршәырҵо амаҭәа, нас абри вечерний ацкқәа, выпускной аӡӷабцәа нас ирҭаху, иааилак зегьы мап рцәаҳкӡом, ҟаза бзиацәа ҳамоуп, ирҵахоит. Егьыс нас амилаҭ маҭәа, уи есымша ҳазҿу. Иахьазы араҟа ирӡахуеит еиуеиԥшым амаҭәақәа, есыҽнытәи реиԥш аныҳәа иазку ашәҵатәқәагьы. Убасгьы лымкаала иазнеины ирӡахуеит аԥсуа милаҭтә костиумгьы, ахацәартә еиԥшгьы аҳәсартәқәагьы. Аамҭак азы уи аныҟәгара зҭахыз рхыԥхьаӡара рацәан, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы уамак иадҵаалом, лҳәоит Аҭеразы. Иахьа иуҳәозар, иаҳа хәыҷык иԥсыҽхеит. Ҳаналагаҵәҟьа иаҳа агәаҳәара рыман, иаҳа ирацәаҩны, нас, иҿарҵон, ирҭахын. Еиҳарак изшәызҵо абри ахәыҷқәа, асадик ахәыҷбаҳчахь иныҟәо, ашкол аҿы аутренникқәа анрымоу, убырҭ иаҳа иҿарҵон. Нас ашкол ианалго, выпускной вечер ҳәа акостиумқәа, нас убыс. Егьыс акәашацәа, ансамбльқәа, ашәа зҳәо иқәгылоу, еиҳарак нас убырҭгьы саҳҵон. Ажәытәра, ишырӡахуаз ажәытәра иаҳа ҳадгылан, ҳазааигәан иҟаҳҵоит еиҳарак, нас уажәы, иаҳҳәап, аӡӷабцәа ҳазырҭрақәа аҭан ианырҭаху, ҷык иаҟәаҳхуеит уи, нас ҳамч ахьынӡақәхо, иара иазааигәан иаҳҵахар ҳҭахуп, аха уажәы аӡӷабцәа иаҳа нас аҿар ишырҭаху џьара современный, стилизованный иалаҵаны, ма амаӷра ахҵәаны, ма иркьаҿны. Нас зынӡа мапҵәҟьагь ҳзыгӡом, ианырҭаху, ишырҭаху иҟаҳҵоит, аха иаҳа ҳазааигәаны абри ажәытәра уацәыхҟьар ҟалаӡом зынӡа иара ажәытәрагь. Аԥсуа милаҭтә костиум пату ақәзарц азы, уи аелементқәа есыҽнытәи амаҭәа иалаларц азы аӡыргара бзиа аҭахуп. 2012 шықәса ииуль мзазы Аԥсны абираҟ амш аназгәарҭоз, аҽны амилаҭтә маҭәа иамшуп ҳәагьы азырыԥхьаӡеит. Аныҳәа анымҩаԥыргоз амшын аԥшаҳәаҿы уаа ргәырӷьаратәы еиԥш ирацәаҩын аԥсуа маҭәа зшәыз аҿаргьы, абыргцәагьы, ахәыҷӡақәагьы. Уи ахҭыс аԥшӡара убла хнакыртә иҟан, аныҳәатә гәалаҟазаара рыман зегьы. Ишаԥу еиԥш, анаҩсантәи аныҳәақәа рымҽхак еиҳагьы иҭбаахар акәын, аԥсуа маҭәа зшәызҵозгьы рхыԥхьаӡара иацлар акәын, аха ус изыҟамлеит. Иахьазы, ииуль 23 рзы, амилаҭтә маҭәа зшәу рхыԥхьаӡара зынӡаск имаҷуп. Агәыбылра ларарктәуп, аныҳәақәа раамышьҭахьгьы аныҳәадагьы ус нас џьара иршәырҵом, ачароума, ма абри пропагандак азуны ирыларҵәаны, иргәаԥхо иҟауҵароуп уажәы ахәыҷқәа, ахәыҷқәаҵәҟьа макьана иргәаԥхоит, ахәыҷқәа рзын ирӡахоит, аха нас апропаганда ҟаҵаны, уаа ирылаҳәаны, аныҳәақәа, хотя бы аныҳәақәа, уажәы аныҳәақәа рҿгьы иаҟәыҵит. Уаанӡа аныҳәақәа рҿгьы иршәырҵалон, аха уажәы уигьы иаҟәыҵит. Ахәыҷӡақәа имецгьы иҿарҵон, имец, абольница ианҭыргоз зын иршәаҳҵоит ҳәа, нас убарҭ инаркны, егьыс ахәыҷқәа, любой возраст ахәыҷқәа ирзаҳҵоит. Иаҳҳәап, абас еиԥш иҟоу нас аҵкы амилаҭ маҭәа шаҟа иаԥсахои, шаҟа иарҵои, иаҳҳәап? Абас имазеины иҟоу, адуцәа ртәы 7000 инаркны, нас уи 20 рҟынӡагьы ицар ҟалоит, ишыртәу, аба зеиԥшроу, иарҭо арԥшӡага зеиԥшроу, егьыс абри бжьба инаркны, ахәыҷқәа ртәы хԥа инаркны, нас бжьба рҟынӡагьы, нас. Ну, ахәгьы мариаӡам, да, сҳәарц сҭахуп. Убри азы акәхап, иаҳагь, нас, изҭахыҵәҟьоугьы, изҭахқәоу рацәазаргьы ҟалап, аха ахәгьы ззышьҭымхуаны, нас. Аба усҟакҵәҟьа иахәцәгьаӡам аба, аха абри иаҳҭақәоу арԥшӡагақәа, абарҭ аҳәынҵәарақәа, ахаҳәқәа, абарҭ иаҳа рыхәцәгьоуп. Уи ауп, нас, еидкылан иануҳәо, ахә зынӡа имариамзаргьы, ус аба иаҳа шаҟа ахә еиҳараку аҟара иаҳӡахо, нас, мазеины ианыҟоугьы ахә иаҳа. Арҭ аҳәынҵәрақәа мазеины иҟоуп, да, аиеи, абарҭ, да, арԥшӡагақәа? Аиеи, абарҭ зегьы, нас, иаҳхәоит имазеины, уигьы хәыҷык рыхәцәгьоуп, уи ауп, нас. Изҭахыҵәҟьоу иааихәоит уи, азаказ ҟаиҵоит, нас, ахәгьы дахәаԥшӡом. Ателье аԥшәма Мака Кәачал-иԥа илызцәырҵит даҽа идеиак, акьанџьақәа аԥсуа маҭәала еилаҳәаны рыҟаҵара. Уи аԥхьа лхазы иҟалҵеит, лыҩныҵҟатәи лгәазыҳәарақәа дрымҽхаркын, аха дшымгәыӷӡоз аахәаҩцәа азҵаауа иалагеит, еиҳаракгьы ҳамҭас атәыла анҭыҵ ашьҭразы ирҭаххеит. Ирҭахын абас абри асувенирқәа ахырҭиуа, нас, иазҵаауа иалагеит, иҟаҳҵарц, иаҳзыҟаҵозар, нас иаархәарц аԥсшьаҩцәа рзыҳәан, аха иаразнакҵәҟьагь ҳаламгаӡеит, акәамаҵама рацәоуп, аҟаҵара аамҭа уцәагоит, аха нас, ус хәыҷык ус даҳантәаз, сгәы нҿыӷьуа ҳәашьа салаган, нас, уажәы иҟаҳҵоит абас абрагьы, нас ихықәугьы ргоит аԥсшьаҩцәа анааиуа, ҳа ҳтәқәа џьара ҳамҭас аӡәы ирҭозар, нас, сувенирный абарҭ магазинқәа рахьгьы иргоит. Азин иҟоу акьанџьа ҳгоит, нас еибаҳҭоит арҭ, иаҳцәынхақәо, аба ицәынхо икаҳажьӡом, нас ҳхы иаҳархәоит, арԥшӡагақәагьы аахәан иаҳҭоит, иргәаԥхартә иҟаҳҵоит, нас изгогьы иурыԥшӡар, шаҟа иурыԥшӡо аҟара иаҳа агара иргоит. Детский мир абри амагазин, аха ахәыҷы игрушкақәа ахьаау Детский мир убрагьы раҳҭоит. Ус еиҳарак Арыстәи иааины иргоит. Ус иганы рыҭара маҷуп, аха ара Арыстәи иргоит, нас еидкыланы инарго ауп. Еиҳарак иаазхәода? Еиҳарак аԥсшьаҩцәа рзоуп. Ишырҳәо еиԥш, аҟыбаҩ злоу ауаҩы дыззуклак иқәҿиоит. Аӡахра анаҩсангьы лара дԥоит, иҟалҵоит абас еиԥш иҟоу асумкақәагьы. Ус еиԥш асумкақәа рыҟаҵара аидеиа лызцәырҵит аинтернет данҭаԥшы. Сара исылшару ҳәа салагеит, егьсылшеит, лҳәоит лара. Хәыҷык ицәгьоуп аҟаҵара иара, аха нас иҟауҵоит, аџьабаа хәыҷык амазаргьы, нас изҭаху рзын иҟаҳҵоит, изҭаху. Аи, иаҳзаҿазҵо рзы. Абри зегьы зны абарҭ арамкақәа ҟарҵоит. Уи иаҳзаҟарҵоит, нас сара нас аԥара аҵәыла, крючок ҳәа, убри ала иԥаны, нас абас аласа иалхны, ма аԥштәы, нас ара рахәыц ирҭаху ала, иалырхуа ала. Абри абыржәы 4000 аԥсоуп ари. Ари хԥа. Еиҳаны иҟоуп хәба, ԥыҭк нас иаҳа рызмоу. Аҟаҵара хымшҟа, хымш, ԥшьымшҟа уадхалоит аҟаҵара. Схала ныҟәызгогьы ыҟоуп, егьыс даже интерес кны, нас абри иҟасҵандаз ҳәа агәаҳәара зауа, ирзыҟаҵароу ҳәа иалагогь, нас изгәаԥхо, абыржәы еиҳарак узыргәырӷьаша иҟоу аҿар рҿоуп. Уаанӡа аҿар џьара гәырк рахәыцк дуаркыр, усҟак бзиа рбаӡомызт, аха уажәы уахынԥшлагьы напыла аҟаҵамҭақәа аҿар даара иргәаԥханы иаҿуп, нас напылатә аҟаҵара. Ирылазар акәхап, зынӡа иуламзаргьы иузхәыцӡом, иузцәырҵӡом уи, аха џьара ирылоуп, нас ианалагалак иаҳа-иаҳа иунарҟаҵо иалагоит нас. Хымԥада, Мака лымацара илылшарымызт зегьы рыхьӡара. Иарӷьажәҩан илывагылоуп аус лыцызуа ҩыџьа. Нанули Наҟәыԥи аибашьра ашьҭахь амодақәа рыҩнаҿы аашықәса инарзынаԥшуа аус луан. Лара аӡахразы аҵара лымоуп. Анаҩсан абиблиотекаҿы аус луеит, иахьазы тәанчара дыҟоуп, аха аҩны дзымтәеит. Гәахәарыла иналыгӡоит амаҭәа аӡахразы ирыдҵаало рыгәҭакқәа. Еизганы ансамбльқәа ианаҳзааргалак, аӡә иԥылҟоит, аӡә илхоит, нас еицаҳӡахуеит, амеркақәа шьҭаҳхуеит иашаны. Уажәы маҷны иҳамоуп, аха ианаҳауа бзианы зныкала уахынлагь ҳацәаӡом, иҳаӡахуеит уи анаамҭа ираҳҭарц азыҳәан. Иԥшӡаны ианыҟалалак, угәаԥхо ианыҟалак, угәы изҳауеит, что бзиа абас иҟасҵеит ҳәа. Ани угәы змааиуазар акгьы аҟаҵара угәаԥхаӡом. Изҭаху изыҳәан ибзианы иаҳӡахуеит. Иаҳзымӡахызар ҳалагаӡом. Пенсиа сцеит уажәшьҭа, свободное плавание ҳазру. Ну, аҩны утәазар, угәы ҿыӷьуеит ухала. Ауаа ахьыҟоу саауеит, аус зуеит. Рузана Зарандиаԥҳа афатә ахьырҭиуа адәқьан лыман, аха аркра лықәшәеит. Уи адәқьан ахыбра аҿы ауп ателье ахьаартугьы. Лара лхаҭагьы араҟа аус луеит, лажәақәа рыла дыцхыраауеит. Нас сӡахуеижьҭеи акрыҵуеит, аха абас амеркақәа хыхны геины, Нанули дысхыччоит, маҵәк, ҩ-маҵәк ҳәа анкьа, нас ари ашәагақәагьы анрымамыз мацәла ишәаны ирымӡахуази, саргьы убысшәа саҿын, нас ианызӡахлак ашьҭахь, нас шықәсқәак анҵлак санахәаԥшлак, абри са соума изӡахыз ҳәа иџьасшьон. Ус схала нас исымҵаӡеит, нас санду дӡахон, сан дӡахон, убырҭ ирҿысҵааз. Аҭел аӡра шәылоуп. Убыс, нас, схала аԥара сҵеит аӡахра, нас аҭыхрагьы, нас ус џьара исҵан акәымкәа, схала. Нас аӡӷаб аӡахра лзымдыруа, уи нас ҳәынҵәрак аҿазымҵо. Урҭ рҩызцәагьы зны-зынла иҳаҳауеит, нас аҳәынҵәра ахаан аҳәынҵәра аҿасымҵац ҳәа зҳәо, уи иашоуп ҳәа сыԥхьаӡом, сыздыруам. Аӡӷаб лылазароуп уи. Имаҷым иахьа ҳҭнықалақь аҿы аус зуа аҭеразцәа. Урҭ аҩны ишрыдыркыло еиԥш аус руеит имаҷымкәан аӡахырҭақәагьы. Амодақәа рыҩнгьы зызку иароуп. Ҳара аконкуренциа ҳацәшәом, рҳәоит араҟа иӡахуа, ҳнапкымҭақәа зегьы ламысла агьама аҭаны иҟаҳҵоит, рҳәоит дара. Алшогьы рацәоуп. Знык ҩынтә иааиз, нас ҽаџьара дцаӡом, арахь ҳахь дгьежьны дааиуеит ҳа ҳҿы иааз. Уи азын аконкуренциа анырҳәо, ҳацәшәартә ҳаҟам макьана. Насгьы аӡәгьы даҳжьом, ламысла, патула, дара ргәы ҳақәшәо аус анаҳуа, нас иаҳа иаанагоит еиҭа арахь. Ажәакала, ишырҳәо еиԥш, ажәытәан аԥсуа ҭыԥҳа дхахәын, дӡахуан, дықәҵон, аҵысымҩас асахьа ҭылхуан. Ус еиԥш иҟоу аҭыԥҳа лҟазшьа бзиақәа мырӡакәан, абиԥарақәа ирымданы, иахьа уажәраанӡагьы иааргеит.